Hello, nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 September ni 8 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Russia ram a voi thumnak a phanh hnu ah Min Aung Hlaing cu Russia President Putin he an i tong kho. Myanmar ram nih neihmi hmunram zatuak ah 52 tluk cu NUG le EAO nih kan lak khawh tiah thawng an thanh. Kuatkhaing peng kahdohnak ah an hmanmi hriamngan ruangah tualchung mi pahnih hliam an tuar. Mimmu peng chung Elite motor a tlaunak hmun ah Dengue motor a tlau ṭhan. Shipita ah a ummi pengkomh zung kah a si i minung pakhat a thi, pali nih hliam an tuar timi le thawngtlang tar dangdang hna an si lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. A hmasa bik ah Russia ram a voi thumnak a phanh hnu ah Min Aung Hlaing cu Russia President Putin he an i tong kho timi tlangtar ka chim lai. Sac lutlai simi Min Aung Hlaing cu Russia President Putin he September ni 7 ah Russia ram Vladivostok khua ah i tonnak an ngeih kong sac thawngthanhnak in theih khawh a si. Sac lutlai Min Aung Hlaing cu uknak lak thla 19 hnu ah Russia ram hi voithum a phan nain atu tan lawng ah hin Putin he an i ton hmuh khawh a si. Russia le sac i tonnak hi ram hnih caah ṭhanchonak a um lai tiah Russia media RIA nih a ṭial. Sac lutlai pawl cu September ni 6 ah Russia ram an phan i Rostom State Corporation riantlaitu Mr. Alexei Likhachev he an i ton hnu ah nuclear kongkau ah lungtlinnak minthutnak an ngeih zong theih a si. Nuclear thazaang cu meichuahnak, science hneksaknak, siichuahnak le sehlei rian pawl hna ah ṭha tein kan hman lai tiah sac nih cun a chim. Ramchung ah a ummi sac a dohtu le democracy ngahnak ding ah a cawlcangmi hna cu sac nih electric chuahnak le research ka tuah lai tiah chim in nuclear hriamnam ngeih aa timhmi kong ah a thin a phan kong theih a si. Ramkhel lei hlathlaitu nih cun sac nih nuclear hriamnam ngeih aa tim ko nain rampi a rawk tuk lio a si caah a tuah kho taktak lai an zum lo kong zong an chim. Sac lutlai pawl cu Russia ram Vladivostok i The Seven Eastern Economic Forum 2022 chawlehnak lei puaipi a voi sarihnak tonnak an tuahmi ah an vun kai ve hi a si. Sac lutlai Min Aung Hlaing he hmunkhat ah a rami hna hi Daw Tan Tan Suai ramdang lei wunci, ngandamnak wunci le thawngzamhnak wunci hna le a dang wunci hna pawl an si. Myanmar ram nih neihmi hmunram zatuak ah 52 tluk cu NUG le EAO nih kan lak khawh cang tiah thawng an thanh. NUG cozah nih Myanmar ram chung zatuak ah 52 tluk cu kan lak khawh cang, kan kut ah a um cang caah ramkip zong nih NUG hi rampi cozah ah an pom ve ding a si cang tiah Myanmar ram kong ah ruahnak petu Special Advisory Council for Myanmar SACM nih September ni 5 ah a chim. Myanmar ram ah sac le mipi ralkap hna karlak ah ram i cuhnak ruangah kahdohnak a chuakmi kong cu a langhter fawn. Myanmar rampi a thar in ai thleng cang timi hi vawleipi nih a theih a herh. NUG hi thimnak ah i zuam in a chuakmi cozah a si lo i lamhlatpi ah a ummi cozah zong a si hlei lo. Myanmar ram mipi hna nih dothlennak tha le zaang bawmtu le Myanmar ram mipi he a dirṭi ding in a chuakmi cozah tu a si tiah Myanmar ram kong ah nuhrin covo lei zong ah palai hlun a simi Yan Hi Lin nih a chim. NUG le tlangcung hriamtlai phu hna nih Myanmar ramchung zatuak in 52 tluk cu an tlaih cang. Sac ralkap nih hin zatuak ah 17 tluk lawng hi an tlaih khawhmi a si i a tangmi 23 tluk hi cu sac ralkap le mipi ralkap hna kar ah a um i an i cuh liomi a si tiah sac M nih cun a chim. Myanmar ram chung ummi khuapi 330 ah hin khuapi 93 lawng hi uknak latu sac ralkap nih hin an tlaih khawhmi a si i mah hna chungin 21 hi sac kuttang rianṭuanmi ralkap hna thazaang in an tlaihmi a si tiah SACM nih a chimchih. Myanmar ram dothlennak hi kan tei hrim lai. Cucaah NUG hi Myanmar rampi cozah ah kan pom awk a si tiah SACM phu chungtel Chrissy Duty nih a chim. Kotkhai peng kahdohnak ah an hmanmi hriamngan ruangah tualchung mi minung pahnih hliam an tuar. Shan ramkulh chaklei Kotkhai khua luhchuahnak le Mohit khua kam hna ah September ni 6 zan suimilam 8 hrawng ah sac ralkap le KIA pawl karlak ah kahdohnak a chuak. Kahdohnak ah hman a simi hriamngan nih Mohit khuami pahnih a hliamh hna tiah tualchung mi nih RFA ah an chim. Hliamhma a pumi hna hi kum 8 lawng a simi ngakchia pakhat le kum 35 a simi pa pakhat an si i zan ahcun Kutthain sii-inn ah an kalpi hna tiah theih a si. A voikhatnak ah hin minung panga hrawng ai hliammi an si tiah theih a si. Asinain a hmun va phak tik ahcun sizung ah kalpi awk tlak ding tiang in hliam a tuarmi taktak cu minung pahnih lawng an si i aa hliammi upa hi a el ah a khen i ngakchia pa hi cu a ke ah a khen. Mohit khua le Kotkhai khuachung inn cheukhat hna ah hriamngan a tla nain hliam a pumi cu an um lo tiah Kotkhai khuami pakhat nih a chim. Kotkhai peng ah hin a luanciami June thla le July thla chung ah hin KIA le sac karlak kahdohnak ah ralzam sakhan ah a ummi ngakchia pakhat zong hriamngan ruangah hliam a rak pu bal i nu pahnih zong an rak thi bal cang. Muse peng zong ah hin 2021 May thla thawk in sac le KIA karlak ah kahdohnak hi a chuak lengmang. 2022 September ni 6 zong ah kahdohnak voithum a chuak tiah tualchung mi sin in cun theih a si. September ni 7 zanlei zong ah Muse le Kutkhai khua karlak ah a ummi KIA Battalion 9 sakhan cu sac nih vanlawng in an kah hna tiah thawng theih a si fawn. Minmu peng chung Elite motor a tlaunak hmun ah dengue motor pakhat a tlau ṭhan. Sagaing ramṭhen Minmu peng chung Mandalay Monywa lamthluan Kwepinto khuapawng ah September ni 6 zinglei ah dengue timi motor datsi diesel a phurmi motor pakhat a tlau tiah dengue zung rianṭuantu hna nih an chim. Kwepinto khua phungki sianginn pawngah dengue seh hmanmi datsi diesel a phurmi kalan 2800 a tlungmi carrier a neimi motor pakhat a tlau i nihin tiang pehtlaih khawh a si lo tiah dengue zung rian a ṭuanmi pakhat nih cun a chim. A tlau kan timi hi a dikmi a si ko. Atu tiang kan kawl i kan hmu lo. Motor he a mawngtu he a zultu he an tlau. Mah thil a cangmi kong hi fiang in kan thei lo tiah venhimnak caah min langhter a duh lomi Dengue datsi dawr ah rian a ṭuanmi pakhat nih Ayawdi Times ah a chim. Hi motor a tlaunak kong he pehtlai in mipi vengtu ralkap pawl hal ding in kan i zuam ko nain pehtlaihnak kan nei kho rih lo. A luancia August ni 12 zong ah khan Minmu peng Kwepinto khuapawng ah Yangon le Monywa kar a kalmi Alice Express khualtlawnnak motor pakhat zong a mawngtu le motor chung ah a ummi khual a tlawngmi pawl hna cu an rak tlau hna. Mah Elite Express motor hi Minmu hmunram chungin mipi vengtu ralkap phu nih sac ralkap chungtel pawl an phurh hna caah kan tlaih hna i khual a tlawngmi mipi pawl cu kan thlah ṭhan cang hna tiah mipi vengtu ralkap phu pakhat nih Ayawdi Times ah a chim. Dengue datsi dawr hi minthang pakhat a simi Eden Uchit Nai neihmi a si. Amah hi sac ralkap he zong ai naihniammi a si pinah sac ralkap pawl zong a bawmchantu a si tiah thawngpang a chuak i a datsi dawr cheukhat zong kahdohpiak a rak tong bal cang tiah thawng theih a si. Shwepita ah a ummi pengkomh zung kah a si i minung pakhat a thi, pali nih hliam an tuar. Yangon ramṭhen Shipita peng number 9 sang ah a ummi pengkomh zung cu September ni 6 zan suimilam 7 hrawng ah tualchung hriamtlai phu hna nih an luhhnawh hna i pakhat an thah i minung pali an hliamh hna tiah kiangkap i a ummi nih RFA ah an chim. A thimi Pu Aung Thu hi khuabawi rian a ṭuanmi a si tiah a min langhter awk a ṭha lomi pakhat nih RFA ah a chim. An luhhnawh hna zan hi mei a mih caan te a si i an luhhnawh hna caan tlawmpal ah sac zong rak phan in hlathlainak an tuah colh tiah theih a si. Mah kong he pehtlai in sac lei nih zei thawng hmanh thanh le langhtermi a um rih lo. Yangon, Myopia Pyocha phu le Shwepyitha tualchung hriamtlai phu hna nih mah pengkomh an va kahnak kong cu September ni 7 zinglei ah an langhter. A tang rihmi sac kuttang rianṭuanmi hna zong a rannak in kan fimtawl dih hna lai tiah ralrinnak cathanh zong an langhter chih. Bawlakhe khua Sanhamai sakhan pawng ah rua a sammi sac ralkap pawl cu a thli tein an pel i an kah hna. September ni 7 zinglei suimilam 7 le minute 50 hrawng ah Karenni Kaya ramkulh Bawlakhe khua le Yuatik khuakar lamcung ah a ummi sac ralkap Sanamai sakhan pawng ah rua sam ding in a rak chuakmi sac ralkap phu hna cu KNDF Battalion 21 le KA phu fonh nih an pel hna i an kah hna nak kong cu KNDF nih cathanh an chuah. Sac ralkap Sanamai sakhan pawng um Satamai lei ah mipi thuam he ruasam ding in a kalmi sac ralkap minung pasarih hrawng cu KA KNDF Battalion 21 nih an pel hna i an kah hna caah sac ralkap minung pathum an thi i minung pahnih fak ngai in hliam an tuar pinah an i kenmi MA3 phun a simi meithal pakhat le kuan cheukhat hna kan lak khawh tiah thawng an thanh. Kuan cheukhat an lak khawh tiah theih a si. Cu kahdohnak a dih hnu in Bawlakhe khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl nih hriamngan in atu le atu an duhnak paoh ah an kah i kanmah lei in hliam a tuarmi kan um lo tiah KNDF nih cun a thanh. Thawei kahdohnak ah sac ralkap 12 an thi i hriamnam zong an lak. Taningtai ramṭhen Thawei Ṭhikhi lam ah sac ralkap cu September ni 6 ah an kahdoh hna i sac ralkap 12 an thi. Hriamnam zong an lak kong Nuai U Pyocha Ṭet nih September ni 7 ah a thanh. September ni 6 chun suimilam 12 hrawng ah Thawei Ṭhikhi lam Sakasaw Ṭepmahai Battalion pakhat hmunhma ah suimilam 2 renglo an i kah kong theih a si. Kahdohnak cu Bukolo hruaimi Kawtule Army le Nuai U Pyocha phu nih an tuahmi a si. Sac Khalaya 265 ralhmai sermi an va kah hna i raltuknak hmunhma fehtermi ning cun sac lei in battalion lutlai changtu pakhat telh in ralkap 12 an thi. Hliampumi zong an um. Cun hriamnam cheukhat zong an lak. 40 mm bomb kahnak, MA3 pali, 40 mm bomb thei lung 11, kuan bawm pariat, pistol pakhat, 60 mm bomb thei lung khat, mine bomb pakhat, pehtlaihnak seh pakhat tel in a dangdang zong an lak. Phufonh lei hliamhma tuar um lo tein hnu an pil kho tiah Nuai U Pyocha Ṭet thawngthanhnak ning in theih a si. Kahdohnak a dih hnu nizan September ni 7 ah sac ralkap pawl cawlcanghnak a um caah zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuak ṭhan kho tiah theih a si. Sac kuttang Cupingkoh Myungmah palik sakhan bomb puah hnawh a tong. Pakhu ramṭhen nitlaklei Tayawati pengkomh Cupingkoh Myungmah palik sakhan cu September ni 6 zan suimilam 8 hrawng ah bomb puah hnawh a tong tiah khuami sinin theih a si. Anoṭawng sang Kettit lam ah a ummi palik sakhan luhnak gate cu bomb in an kah i bomb puah thawng zong theih a si. Hliamtuarmi kong tu cu theih a si rih lo tiah khuami pakhat nih Ayeyarwady Times ah a chim. Mah kahdohnak cu Dragon Brothers PDF nih an tuahmi a si i hliamtuar um lo tein hnu an pil kho ṭhan tiah thawng an thanh. LCBN thazaang a pe i nifatin in a kan zohtu nan zate cungah kan i lawm.